Sang kay Cordillera ugalim sinay dumduma nan gaget mo at sobra no maipanggapis nan upla tanaw kat kay gurutan unda ka apanan napintas kay talaga uray sino'y makailan. Malabiyan ka ay sumaan. Palasang kay laylay dak unay sikaan tayong ganas ng sabatan tanam ko kanayon ay sikaan inagas ko ay lipatan nan layad ko kunsikaan tay may sir-sirbina tay mabahinap kunsikaan. Karayan Bakir, dito'y Cordillera ay nagtatayag da, naglalawa da, kan nagpipintas da. Kuna ni Lolo, kastamat ni Lola, idi yun nunana, aganok kan agpuma, di nagtitaganda. Nagasat ka Cordillera parabur mamarswa adaming kan ka itidion unana. Naglabas tiyal daw bulan kan taw-tawan ilit Cordillera nag-apaanda kaput kinabak nang na ayat datay nang kuna dagak amin dayta kayu ko dagita danum ko dayta ay pumanaw kayuta. Ay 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 tinagbanagan na bantay na kalwan karayan at tiyanan Bakir na pura. Anak Cordillera ita agriing ka ita gumangon ka ken nagsaludsod ka aniyat maramidan ka. Ay ay di nagpanagan na
Ilian, Bagyo Benguet nga ayan, entay nga rod bantayan, daga na kaya nakan, intad ni kabunya. Kaayay di pagbanagan na, nuamin bantay makalbuan, karayan matyanan, bakir mapura. Ay di pagbanagan na, nuamin bantay makalbuan, karayan matyanan, bakir mapura. Kasla ako maken ka udanum hanapik sa tagayo sa kagpababa ingana waya waya uway taem kadi kadwa tidanum ijay bantay nagayus nagpababa ingana ijay bye-bye uway urayan yati ikastam uray man nula pedam mabiru kanalata dalanti waya waya uway uray man numabulanan uray man numatawanan isulat ti madanunan bye-bye kalawaan uway ika-iyarigan na tidanong hanapisa dangadang ti umili sigurado agbaligi uway may dadanas na umili bumangbangon lumablaban isudat isa diri pa ng baliw ti kagimungan uway urayan niya mantirikat mabayag mantigubat isulat ti madanunan nawaya masabayan uway matmata tangatang tabareng agparangka aniniwan mo nga jak makita iti aldaw nga
Agip ni ayat jak maisina kanayong kalata dito'y panunot si kalata ipitpitik to'y puso mangrugin nga sumkak to'y puso gapot na palaos nga iliw nabayagin biyag ko nga di kang nakita kas kaunday panawen ajak ng ngegan day tatimek mo tunggal agsapa. Nula kumabiyag ko nalaklaka nga umaya tapnon maarakok ka tabareng maleplepan kuma iliw kuken ka nagkaiduma biyag ko uray adayo ka jak tupulos iwak sidi kariken ka addaak ditoy agur uray ken ka ayat ko sublianam tukumba mangrugin nga sumkat to'y puso kaput na palaos nga iliw nabayagan biyag ko nga di ka nakita kas kaunday panawen ajak ng ngegan day tatimek mo tunggal agsapa mangrugin nga sumkak to'y puso kaput na palaos nga iliw nabayagan biyag ko nga di ka nakita kas kaunday panawen ajak ng ngegan day tatimek mo tunggal agsapa. Kas manladi kalman nagluwasak Ijay balay mi anak nuan ragsak adak ditoy ita isabalya daga tapnon ragpatek may isang harapan di panagkunak amin nasaya ngem kasingin niragsa isurigat ngem nupay kasta an anusap tapnon maited ko ililiwen da biyag biyag ti abroad nagpaiduma numaminsan nagarubos ti lupa ituran ti
mabalin, jak kuman kaya ti paadipen udnuan narigat ni mawan mabalin ko agib turak agsadagak ti Diyos amok tulungan na biag ti ablod nagpayduma numaminsan agarubos ti lulwa ibturan ti iliw ibturan ti rigat kapot panagayat timba ti pamilya biag ti ablod nagpayduma numaminsan nagarubos ti lulwa ibturak ti iliw ibturak ti rigat kapot panagayat timba ti pamilya biag ti ablod nagpayduma numaminsan nagarubos ti lulwa ibturan ti iliw ibturan ti rigat kapot panagayat timba ti pamilya ibturak ti iliw ibturak ti rigat kapot panagayat timba ti pamilya kapot panagayat timba ti pamilya kapot panagayat ko timba ti pamilya. Naragsak anarigat ti agindeg palasiw taaw nusungken kanyak ni iliw panunot ko ti mapukaw kaswala na imbag unay paadipen anyan aliday aglalo no matumpungang amo adi ka inawata iliw adi maipeksa trabaho anyan rigat na mapunas laing dayta numadanon ti panaginana pamilya nga napanawan ti panunot ti maiyaw awan ngem numadanon ti sweldo naragsak at tadamay pawid ko Adaman na patek kanyak kita nga pampanunutek masabayan ti pamilya na urnos kenapnuan ragsak uray no pinadipenak sa balianasyon ang napanak kapulaeng kada kayo rigrigat ko ket itura ket maturpus kunton panagtrabaho ket agudon
ragsak ti marignak, tamaka din na kunti pamilya. Uray nurigat nagpasarak, di daang mo nakaurnungak, masakbayan ti pamilya, itan na isagalaak. Ay nagrigat iti panagbiag, isang kahin, isang tuka. Once or twice numanganda, awan pa iti sida enda, nagadupay ti bulod da. Left and right nakautangan na, ay anyan narigat na, panagabrod ti solusyon na. Ket idintan nakaabroden, di nagpulos pumansinen, imbag pa'y idi umot utang, takanayon nakangaawagan. Ket idintan nagbakasyon, kasla di nakapay am-amon, English pa yenti sa una, naka-chopstick lumanganda. Nagadupayan na lahas na, ang bibitin jay bagbagina, naka-sunglasses no rumuwarda, pumanay pa'y akas lado niya, di na kaya tiyak bisita, tamarugitan ka no jay balayda, kasla di mat nagaputirigat, naka-abroad lang kat nakapangpangas. Yeehaw! Ket idintan nakaabroden, di nagpulos pumansinen, imbag pa'y idi umut utang, takanayon nakangaawagan. Ket idintan nagbakasyon, kasla di nakaam-amon, English pa yenti sa una, naka-chopstick lumanganda. Nagadupayan na lahas na, ang bibitin jay bagbagina, naka-sunglasses no rumuwarda, pumanay pa'y akas lado niya, di na kaya tiyak bisita, tamarugitan ka no jay balayda, kasla di mat nagaputirigat, naka-abroad lang ket nakapangpangas. Nagadupayan na lahas na, ang bibitin jay bagbagina, naka-sunglasses no rumuwarda, pumanay pa'y akas lado niya, di na kaya tiyak bisita, tamarugitan ka no jay balayda, kasla di mat nagaputirigat, naka-abroad lang ket nakapangpangas, kasla di mat nagaputirigat, naka-abroad lang ket